APAAU o le TALALELEI mo oi. O oi o le tagata manumalo. Malo a fua, ai lau o maua, ele nei fo i tae au fōu mai leli. E whaatalo whaatu, ele suafa o lo tātou whaola o Yesu ke viso. Pe o tātou manumalo moni ea, e ui le puapua ngā, po o le whainga tā, po o le sauwa, po o le onge, po o le lavalava, po o le matautia, po o le pelu. O aise ngati whaatea e se ina mai tātou i le alofo ke viso. O le puapua ngā ea, po o le atu wale, po o le sauwa, po o le onge, po o le lavalava, po o le pangatia, po o le pelu. Ioi. O le wha mauti noanga sili le nā al tamaya i tātou. E ala ia ke riso Yesu ma le angang pa ia o lo o fio. E leise mea mwhaiona vai e se ina i tātou mai le alofa o lo tātou tua ia ke riso. E mawhai el ti a polo mana pa anga o na whasi o tio tātou tino. Whaaleanga ina a tātou tupe. Whaaleanga ina o tātou tino o whaale tino i ti ngā. Na sa ili e whaaleanga a tātou mawhutanga. Peitai. Ele mawhai el ti a polo na maua o tātou loto. Pe atu ina atu ia Yesu. Ma a whai o tātou loto e leli. I whape nā fōi lo tātou lumanai. Ma ele mawhai e satani o na suia lo tātou lumanai. Muli ma Yesu. O le nei, a whai o toi whaatuina o tau whaatasi ma ke riso. Ia o tau sa ili i mea o ilunga. O iai ke riso, o lo te e le tū tau o le atua. Ia o tau loto lava i mea ilunga, a ele o mea i le lalolanga. A wawo oti o tau, ua lilo fo ilo o tau wola whaatasi ma ke riso i le atua. Pe a whaali mai ke riso lo tātou wola, o nei loa i lea o tau whaatasi mai ia i le manuia. O le tuunga mau ava noa Yesu, ua wha mauti noa mai ai o lo tātou lumanai whaatasi mai ia e mamanu. Manu malo, mai le uma. Whamangia le tua i tiute, mangalu e ngā whai o le nei aso. Whaaftai ova, lo mātou ta mālofa. I loa lofa sili ese, e le mawhai o na wawai se ina i mātou. Whaaftai loa lofa tū noa, o loa lofa muti vale, o lo whaapale i o mātou tangata. Whamangia si o mātou atu pele o Samoa. Ono Yesu wala tuaila mātou te talo. Ameni. Manuia whaiva ma lava singa o le nei asu.